Já, og, nei, passa. Strákarnir okkar stjórna afslættinum á meðan þeir spila á HM. Vertu með og hafðu lykilinn kláran. OB og strákarnir okkar. Það sker, hvernig eru tilfinningarnir svona rétt til leik? Það náttúrulega bara hundleiðilt að þetta bara ekki leik. Sár og svegtur við því. En skilurum að bara líta upp á við og mér fannst að sýna á löngu töflum í leiknum bara að fóta leik og fóta takta á og hérna. Veittum þeim allan mjög verð og samkeppni. Við kannski í stúkunni Íslendingarnir fórum svolítið á flug, komum við 3-0 yfir hann í byrjun. Upplýrðu það þannig að leikfélagsins hafið farið eitthvað flug líka? Nei, ég var búin að fara vel yfir það, það var ekkert inn í myndinni að fara okkar flug þó við okkur gengið vel í byrjun leiksins og við vissum það að þeir ætlaði að mæta mikil krafti en við vissum líka að það var svona mikið múlma í kringum þetta hjá þeim og hérna þessi áhorfendafjöldi og þetta og við ætlum að reyna að nýta okkur þessa pressu sem er aðeins á þeim varandi umgjörðina. Gerðu það, það var þessi 300 kafli og svo verðum við yfir hann lengi vel náttúrulega og svo koma þeir nú aðeins tilbaka svona undir lok fyrir ársins en hérna allt heilt yfir, bara voru við mjög flýttir fínir hann í fyrirleiknum en svo var þessi kafli hann í byrjun seinni hálfleiks sem að hérna verður til þess að þeir ná hann einhverju, ég man ekki hvað, fimm markaforskoti sem þeir svona nokkurn veginn halda út leikinn. Fórum mest í sjö? Fórum mest í sjö og svo komum við aðeins tilbaka þeirri og hérna, þú veist, já, það var svona kannski nokkað banalt yti þarna fyrir seinni hálfleiks. En þessi slæmi kafli í byrjun seinni hálfleiks, á hvað skrifast þetta? Er þetta reynsluleysi, nýtt lið, stress, hvernig sérðu það fyrir? Já, ég meina, mögulega kannski voru menn svona eitthvað aðeins svona tilbaka, skilur við, og þeir voru ekki alveg af nárænir og þeir voru í byrjun leiksins og en náttúrulega, maður ekki gleyma því líka að það voru þeir sem voru líka ná áttu, skilur við, þeir áttu byrjuðu mjög illa í fyrri hálfleiknum, þannig að þeir vildu mæta alveg dýru vitlausu núna í seinni hálfleikinn sem eru á gerði, þannig að þetta bara svona verið svona beggja blands á þessum tveimur þáttum. En það sakar okkur enginn að hafa ekki skila allt eftir á vellinum? Nei, við töluðum það, skilur við, ætluðum ekki að gefa neitt eftir og ekki skilja neitt eftir, þannig að mér varst ekki að gera í dag. Við vorum að berjast alveg fram í raundöðum og hérna, bara þú veist, það bara hérna duðu ekki dag, það bara þannig. Rétt í lokinu er kannski leiðilegt að fá spurningu næsta mót svona þessu ný lokið en framundan er hörku keppni að komast á EM, hvernig horfið það er? Já, ég meina mér hérna líst bara nokkuð vel á það við náttúrulega hérna erum svo sem ég kannski vildum vera í aðeins betra stöðum en við erum í bullandi sjálf, við erum bullandi möguleikum og hérna og líka gott núna að hérna Geir hefur kannski hingað til ekkert fengið rosalega langan tíma með liðið. Hann hefur alltaf fengið bara einhverja örfáða daga og einhverja leiki bara kannski tveimdögur seinna. Þannig að hann er svona, finnst mér kannski fyrsta skipti núna að virkilega setja svona sín hringur á lið. Sem sést kannski, við erum að ná meir og minna allt mótið, fanta varnir, góður markvæstu og hérna, það er svona sem hann hefur lagt mikla áherslu á. Og við höfum kannski ekki alveg að vera jafn sleipir sóknilega. Það er kannski eitthvað sem við þurfum að leggja aðeins meira á slá núna og slípa saman sem að ég held að komi til með að gera. Kannski elvið þetta, ég spyrir líka, nú eru margir, þú ert náttúrulega af þessari kynslu sem tók silfur ólympíuleikunum og brons í Austurríki. Margir af þessu leikmennum eru hættir. Kannski hefur þú eitthvað sem að nýja þetta, leggja landsliðskonu heillina? Hefur það komið til tals? Þetta hefur alveg hvarlað að mér, já, en ég er ekki tættur. Þannig að finnst mér ég að fullt erindi og ég gefa það kost á mér, ef það spurning.